ሰላም ውድ የኢትዮ ሄራን ተማሪዎች እንዴት አላችሁ? ዛሬ ይዤላችሁ የመጣሁት የሶሻል ስተዲ የስምንተኛ ክፍል ትምህርት ነው ማለት ነው። እንግዲህ ባለፈው ላይ አይተናል በፓርት 1 እና በፓርት 2 በፓርት 1 ፓርት 2 እና ፓርት 3 ላይ ያየናቸው አሉ ማለት ነው። ዛሬ ይዤላችሁ የመጣሁት ፓርት 4 ነው። እንግዲህ ኮምፖዚሽን ኤንድ ስትራክቸር ኦፍ ዘ አርዝ አትሞስፊየር የሚለው ፓርት ይዤላችሁ መጣችሁ። በባለፈው ላይ እንግዲህ እንዳየን እንደው ስለ ዌዘሪንግ አይተናል። ፊዚካል እና ኬሚካል ዌዘሪንግ ምንድነው? ዴኑዴሽን ፕሮሰስ የሚባሉትን ዲፖዚሽን ምናምን ብለን አይተናል። ዴኑዴሽን ከሚባሉ ለምሳሌ እነ ኢሮዥን ታይፕ ኦፍ ኢሮዥን አይተናል። ኢሮዥን ባይ ዊንድ፣ ኢሮዥን ባይ አይስ፣ ኢሮዥን ባይ ዊንድ የሚለውን ሁሉ አይተናል ማለት ነው። ዛሬ የምናየው ኮምፖዚሽን ኤንድ ስትራክቸር ኦፍ ዘ አርዝ አትሞስፊየር ኮምፖዚሽን ኤንድ ስትራክቸር ኦፍ ዘ አርዝስ አትሞስፊየር የእርዝ አትሞስፊየር ወይም ደግሞ የመሬት ከባቢ አየር ስሪትና መዋቅሩ ምን እንደሚመስል የምናየው ይሆናል ማለት ነው። እንግዲህ ዛሬ ቶፕ 5 ተርምስ የሚባሉት አይሮሶል፣ አትሞስፊየር፣ አይኖስፊየር፣ ሜሶስፊየር እና ኦዞን እነዚህ 5 ተርሞች ናቸው። ቶፕ 5 ተርም የሚባሉት ዋና ዋና ቃላት። ሞር ኬ ተርምስ ላይክ ኤግዞስፊየር፣ ሜትሮራይት፣ ሬር ጋዝ፣ ስትራቶስፊየር ኤንድ ትሮፖስፊየር እነዚህ ሁሉ አንድ ላይ የምናየው ይሆናል ማለት ነው። እና ቀጥታ ስንሄድ ኮምፖዚሽን ኦፍ ዘ አርዝ አትሞስፊየር ኮምፖዚሽን ኦፍ ዘ አርዝ አትሞስፊየር ወይም ደግሞ የመሬት ከባቢ አየር ስሪት The air that surrounds the earth is called atmosphere. The air that surrounds the earth is called atmosphere. መሬትን የከበባት ጋዝ ወይም ደግሞ አየር ከባቢ አየር ተብሎ ይጠራል ወይም ደግሞ አትሞስፊየር ተብሎ ዲፋይን ይደረጋል ማለት ነው። what is atmosphere ከተባለ atmosphere is the air that surrounds the earth ማለት ነው። It is an envelope of transparent, colorless, tasteless and odorless gas found above the earth's surface. ከመሬት በላይ የሚገኝ ሽታ የሌለ ትራንስፓረንት የሆነ የሚያስተላልፍ ብርሃን የሚያስተላልፍ ከለርለስ የሆነ ቀለም የሌለው ቴስትለስ የሆነ ቴስት ወይም ደግሞ ጣዕም የሌለው ኦደርለስ የሆነ ወይም ደግሞ ሽታ የሌለው ከመሬት በላይ የሚገኝ ኢንቨሎፕ ምን ተብሎ ይጠራል? አትሞስፊየር ተብሎ ይጠራል። አትሞስፊየር is an envelope of transparent, colorless, tasteless and odorless gas found above the earth's surface. ከመሬት በላይ የሚገኝ ቀለም አልባ፣ ሽታ አልባ፣ ጣዕም አልባ እና ብርሃን አሳላፊ የሆነ ጋዝ ምን ተብሎ ይጠራል? አትሞስፊየር ተብሎ ዲፋይን ይደረጋል። The Earth's atmosphere is composed of gases, suspended dust particles and condensed moisture droplets which are collectively known as aerosols ተብሎ ዲፋይን ይደረጋል። The Earth's atmosphere ምንድነው? Earth's atmosphere ወይም ደግሞ የመሬት ከባቢ አየር የተሰራው ከጋዞች ሲሆን suspended dust particles ሰስፔንድድ ከሆኑ ደስት ፓርቲክሎች ወይም ደግሞ አቧራዎች ኤንድ ኮንደንስድ ሞይስቸር እንዲሁም ከሞይስቸር ጥበት አዘል ከሆኑ ነው። ድሮፕሌትስ which are collectively known as aerosols ይባላል። aerosols የምንላቸው ምኖች ነው ከተባለ እነዚህ ሰስፔንድድ ደስት ፓርቲክል፣ ኮንደንስድ ሞይስቸር ድሮፕሌትስ እነዚህ aerosols ይባላሉ። ከጋዝ ጋር አንድ ላይ ሆኖ ምን ይሰራሉ ማለት ነው? አትሞስፊየር። ስለዚህ እርዝ አትሞስፊየር ከምን ይሰራ ነው ከተባለ explain the composition of earth's atmosphere ከተባለ the earth's atmosphere is composed of gas, suspended dust particles, condensed moisture droplets ማለት ከነዚህ የተሰራ ነው ማለት ነው። which are collectively known as አንድ ላይ ተብለው ይጠራሉ aerosols ተብለው ዲፋይን ይደረጋሉ ማለት ነው። it extends outward several thousands kilometer ማለት ነው። እስከ several ብዙ ኪሎ ሜትር ያህል ወደ ላይ ምን ያደርጋሉ? ኤክስቴንድ ይሆናሉ። the gas are different in their volume ጋዞች በቮሊዩማቸው ምን ናቸው? እነዚህ ጋዞች the gas that make up the earth's atmosphere has different volume የተለያየ ቮሊዩም ነው ያላቸው ወይም ይዘታቸው የተለያየ ነው። ናይትሮጅን and oxygen are major gas of the earth's atmosphere while argon and carbon dioxide are minor gases. ናይትሮጅን እና ኦክሲጅን ምን ይባላሉ? ሜጀር ጋዝ ሲባሉ አርገን እና ካርቦን ዳይኦክሳይድ ደግሞ ማይነር ጋዝ ተብለው ይጠራሉ። እነዚህም ናይትሮጅን 78%፣ ኦክሲጅን 21% ማለት ነው። አርገን እና ካርቦን ዳይኦክሳይድ እና ሌሎች ሆነው ደግሞ የቀሩትን ይዛሉ። so the most abundant gas in the earth's atmosphere is nitrogen and oxygen respectively ማለት ነው። እነዚህ ናቸው። መጀመሪያ ማን ይበልጣል ከሁሉም? ናይትሮጅን። ከናይትሮጅን ደግሞ ትንሽ የሆነ ማለት ኦክሲጅን ነው። Nitrogen is the most abundant gas in the earth's atmosphere. It makes up 78% of the earth's atmosphere. Nitrogen the most abundant gas ነው። ስለዚህ the most abundant gas in the atmosphere ተብሎ ቢጠየቅ the answer is nitrogen gas. It makes up 78% of the earth's atmosphere.
የመሬትን ከባቢ አየር 78% ምን ያደርጋል? ከቨር ያደርጋል ወይም ደግሞ ሜካፕ ያደርጋል። it make up 78% of the earth's atmosphere. It enters the atmosphere when volcano erupt and when dead plant and animal decay. ናይትሮጅን የሚባለው ጋዝ ወደ አትሞስፌር ወይም ወደ ከባቢ አየር የሚገባው ቮልካኖ ኢራፕት በሚያደርግበት ወይም ደግሞ በእሳተ ገሞራ ፍንዳታ ጊዜና when dead plant and animal decay የሞቱ እንስሳትና እጽዋት ሲበሰብሱ ወይም ደግሞ ዲኬይ ሲያደርጉ ነው ማለት ነው። ወደ ምን የሚገባው? ወደ earth atmosphere የሚሄደው ማለት ነው። Oxygen is the second most abundant gas in the earth's atmosphere. Oxygen the second most abundant element ነው። The second most abundant gas or element in the atmosphere is primarily produced by plants. የሚዘጋጀው በምኖች አማካኝነት ነው? በእጽዋቶች ምክንያት ነው። It covers 21% of Earth's atmosphere. የመሬትን አትሞስፌር 21% ምን ያደርጋል? ከበር ያደርጋል። አሁን እዚህ ጋር ስንመጣ ኮምፖዚሽን ኦፍ አትሞስፌር ስንመጣ ይሄኛው ናይትሮጅን ነው። 78% የሚይዘው ናይትሮጅን ነው። ናይትሮጅን ስንት ፐርሰንት ይዛል? 78% ይዛል። ይሄኛው ደግሞ ይሄኛው የምናስተውለው ደግሞ ኦክሲጅን ነው። ይቺኛዋ እቺ ትንሿ አረንጓዴ ነገሯ ደግሞ ምንድነች? 1% ማለት ነው። ሌሎች ጋዞች ናቸው ማለት ነው። 78 ሲደመር 21 99 1% እነ አርገን እነ ካርቦን ዳይኦክሳይድ የመሳሰሉት ናቸው። ሜይነር ጋዝ የምንላቸው ሜይነር ጋዝ ነው። እዚህ አለ ናይትሮጅን 78% ነው። this major gas. Oxygen 21% is major gas and argon is about 0.934. It's minor gas and carbon dioxide is about 0.037. So it's also minor gas. The other gas like neon 0.00102 and helium 0.0012. ሌሎችም እነዚህ አሉ ማለት ክሪፕተን ዛይኖን ምንላቸው አሉ። እነዚህ ሁሉ አንድ ላይ ማለት ነው ማይነር ሬር ይባላሉ እንደውም እነዚህ ሬር። ስለዚህ አጠቃላይ የመሬትን ኤርዝ አትሞስፌር ይሰሩ በሶስት ነው የሚከፈሉት ሜጀር፣ ማይነር እና ሬር ተብሎ። ሬር የሚባሉት ኒዮን፣ ሂሊየም፣ ክሪፕተን ናቸው። ሜጀር ማይነር የሚባሉት እነዚህ ሬር ሲባሉ፣ ማይነር የሚባሉት ደግሞ አርገን እና ካርቦን ዳይኦክሳይድ ናቸው። ዘን ሜጀር የሚባሉት ናይትሮጅን እና ኦክሲጅን ናቸው። which one of the following is a major gas ቢባል ናይትሮጅን and oxygen. which one of the following is minor gas ቢባል argon and carbon dioxide. which one of the following is rare gas ቢባል ደግሞ ኒዮን፣ ሂሊየም እና ክሪፕተን ናቸው ማለት ነው። among gases of the earth's atmosphere oxygen is the most important for living things to exist on planet earth ማለት ነው። መሬት ላይ ለመኖር በጣም አስፈላጊ የሆነ ከጋዞች ሁሉ ጥቅሙ ከሁሉም የበለጠ ማን ነው? ኦክሲጅን ነው። ኦክሲጅን is the most important for living things to exist on the planet earth ማለት ነው። መሬት ፕላኔት ላይ ኤግዚስት ለማድረግ ወይም ደግሞ መሬት ላይ ለመኖር በጣም the most important የሚባለው ጋዝ ኦክሲጅን ነው። structure of the earth's atmosphere ምን መጣ ደግሞ ቀጣዩ ቶፒካችን ይሄ ነው። structure of the earth's atmosphere. The Earth's atmosphere is divided into 4 layers based on temperature variation. The Earth's atmosphere is divided into 4 layers based on temperature variation. በሙቀት መለያየትን መሰረት በማድረግ የመሬት ከባቢ አየር ወይም Earth's atmosphere በሚከፈለው በአራት ነው። divided into 4 በአራት ይከፈላል። The structure of the Earth's atmosphere can be classified into 4 based on temperature variation. ምንም መሰረት በማድረግ ነው ቴምፕሬቸርን ወይም ደግሞ መጠነ ሙቀትን መሰረት በማድረግ የእርዝ አትሞስፌር ወይም ደግሞ የመሬት ከባቢ አየር በአራት ይከፈላል። Now the first one, the 4 layers of the Earth's atmosphere, that is troposphere, stratosphere, mesosphere and thermosphere, are the 4 layers of the Earth that we divide the Earth's atmosphere depends upon temperature variation ማለት ነው። በቴምፕሬቸር ቫሪዬሽን ምን ያደርግ ነው? ሜጀር ያደረግ ነው። Now troposphere ነው የመጀመሪያው። It is the lower portion of the atmosphere. የአትሞስፌር lower portion troposphere ተብሎ ይጠራል። It extends from sea level to 8/60 ኪሎ ሜትር ከሲ ሌቨል 8 እና 16 ኪሎ ሜትር ያህል ይሄዳል። 8 እና 16 ኪሎ ሜትር ያህል ወደ ላይ የምናገኘው ነው እሱ ትሮፖስፌር ይባላል። Sphere. So troposphere, it is the lower portion of the atmosphere. It extends from sea level to 8 or 60 kilometer. 8 or 60 kilometer. ከ8 እስከ 16 ያህል ኪሎ ሜትር ያህል
ኤክስተንድ የሚያደርግ ነው። it contains 3/4 of the atmosphere mass የመሬትን አትሞስፌር ስንተኛውን የሚይዝ ነው? 3/4 3/4ኛውን የመሬትን አትሞስፌር ይይዛል ማለት ነው። so the first, that is the lower portion of the atmosphere that we call it troposphere, is extend from the sea level to 8 or 60 km and it covers 3/4 of the earth's atmosphere የመሬትን 3/4ኛውን ያህል ምን ያደርጋል? ከቨር ያደርጋል። all kinds of weather change takes place only in this layer. all types of weather change ማንኛውም አይነት weather change takes place ወይም ደግሞ የሚካሄደው እዚህ ላይ ነው። ማን ላይ? ትሮፖስፌር ነው። ሶ በጥያቄ ስመጣ አገኛቸዋለሁ በእርግጠኝነት ማለት ነው። ኩዌሽን ባንክ ሌላ እንትን ስላለ ማለት ነው። all kind of weather change takes place only in this layer የሚለው ለምሳሌ in what part of the atmosphere is all weather change takes place ቢባል ትሮፖስፌር ይሆናል። ስለዚህ ትሮፖስፌር ማንኛውም የዌዘር የአየር ጸባይ መቀያየር የሚካሄድበት ቦታ ነው። that is troposphere ማለት ነው። all kind of weather change takes place only in this layer. it has uniform temperature that decrease whenever there is an increase of altitude ማለት ነው። it has uniform temperature አለው። ዩኒፎርም የሆነ አንድ አይነት የሆነ ዩኒፎርም ወይም አንድ አይነት የሆነ ቴምፕሬቸር አለው ወይም መጠነ ሙቀት that decrease whenever there is an increase of altitude። ነገር ግን አልቲቲዩዱ እየጨመረ በሄደ ቁጥር ቴምፕሬቸሩ ምን እያለ ይሄዳል? እየቀነሰ ይሄዳል ማለት ነው። አልቲቲዩድ ሲጨምር ቴምፕሬቸር ዲክሪዝ ያደርጋል። ስለዚህ ሰርፌስ አካባቢ ዩኒፎርም የሆነ ቴምፕሬቸር አለ ወይም ደግሞ አለበት አካባቢ ላይ ማለት ነው። በአለበት at the same case at the same altitude there is uniform temperature but the magnitude of temperature decrease as we increase the altitude ወይም ደግሞ as we go up the temperature will decrease ማለት ነው። the higher altitude the lower temperature የሚለው መያዝ ይቻላል። ስለዚህ ወደ ላይ እየሄድን በሄድን ቁጥር ወይም ደግሞ ከፍታችን እየጨመረ በሄደ ቁጥር ቴምፕሬቸር እየቀነሰ ይሄዳል። ነገር ግን በአንድ አይነት ሄይት ላይ በአንድ አይነት አልቲቲዩድ ላይ ቴምፕሬቸሩ ምንድነው? ዩኒፎርም ነው ማለት ምን ላይ? in troposphere. it has uniform temperature that decrease whenever there is an increase of altitude. the top boundary is known as the troposphere. the top boundary ወይም ደግሞ ላይኛው ክፍል is known as troposphere ይባላል። troposphere ምንለው እንግዲህ the upper part or the top boundary of the troposphere የትሮፖስፌር upper part ወይም ደግሞ ቶፑ troposphere ተብሎ ይጠራል። troposphere ተብሎ ይጠራል which is characterized by jet stream or high velocity of wind ማለት ነው። በጣም ፍጥነት ከፍተኛ ፍጥነት ባለው ዊንድ ወይ ንፋስ መገለጫው ነው ወይም ደግሞ ካራክተራይዝድ የሚሆንበት ነው ማለት ነው። the top boundary ምን ይባላል ከተባለ troposphere which is characterized የሚደረጉ በምንድን ነው? by jet stream or high velocity wind ማለት ነው። by jet stream or high velocity winds ማለት ነው። stratosphere it extends from the troposphere up to about 50 km. troposphere which is the upper part of the troposphere ማለት ነው። የትሮፖስፌር upper part ወይም ደግሞ top boundary troposphere ይባላል። troposphere or the last or the end of troposphere is called troposphere ይባላል። ከትሮፖስፌር ተነስቶ ደግሞ ኤክስተንድ የሚያደርገው እስከ 50 ኪሎ ሜትር ወደ ላይ ኤክስተንድ የሚያደርገው ደግሞ ስትራቶስፌር ይባላል። ምን ይባላል? stratosphere. it extends from the troposphere up to about 50 km 50 ኪሎ ሜትር ወደ ላይ ምን ያደርጋል? ኤክስቴንድ ያደርጋል። ከማን ቀጥሎ ነው የሚገኘው? ከትሮፖስፌር ቀጥሎ ማለት ነው። here temperature is nearly constant upward to about 20 km ወደ ላይ upward ማለት ነው። ወደ ላይ ቴምፕሬቸሩ ምንድነው? nearly constant ወይም the same ነው ማለት ነው። 20 ኪሎ ሜትር በራቅን ቁጥር ማለት ነው። ከማን? ከትሮፖስፌር 20 ኪሎ ሜትር ወደ ላይ በራቅን ቁጥር ቴምፕሬቸሩ nearly constant ይሆናል። then after it increases owing to absorption of ultraviolet radiation by ozone. then after ከ20 ኪሎ ሜትር በኋላ ግን ቴምፕሬቸሩ ምን እያደረገ ይሄዳል? እየጨመረ ይሄዳል። owing to the absorption of ultraviolet radiation by ozone. ኦዞን ምንን አብዞርብ ስለሚያደርገው? ultraviolet radiation አብዞርብ ስለሚያደርገው ኦዞን ደግሞ እዚያ ስለሚገኝ ማለት ነው። ቴምፕሬቸሩ ከ20 ኪሎ ሜትር በኋላ እየጨመረ ይሄዳል። ምን ነው ትሮፖስፌር ላይ ይቀንሳል ብለን ነበረ። but in the case of stratosphere
above 20 kilometer from troposphere ከትሮፖስፌር 20 ኪሎ ሜትር በኋላ temperature will increase owing to absorption of ultraviolet radiation by ozone. ኦዞን አልትራቫዮሌት ራዲዬሽን የሚባለውን ምን ስለሚለው አብዞርብ ስለሚያደርገው ቴምፕሬቸሩ እየጨመረ ይሄዳል ማለት ነው በዚህ ጊዜ። it has high concentration of ozone gas high concentration የሆነ የኦዞን ክምችት ያለበት parts of atmosphere that we call it stratosphere። ስለዚህ ኦዞን የት ነው የሚገኘው ማለት ነው? ስትራቶስፊየር ላይ ነው። ስትራቶስፊየር ላይ ለምንድን ነው ከ20 ኪሎ ሜትር በኋላ ለምንድን ነው ቴምፕሬቸር ኢንክሪዝ የሚያደርግ ከተባለ because there is high concentration of ozone and that ozone high concentration of ozone will absorb high amount of ultraviolet radiation. As a result temperature will increase as we go up 20 kilometer above the troposphere ማለት ነው። troposphere ወይም ደግሞ ስትራቶስፊየር ላይ ማለት በሌላ ነገር አገላለጽ። now it has high concentration of ozone gas. It has high concentration of ozone gases. Its upper limit is called stratosphere. upper limit ምን ተብሎ ዲፋይን ይደረጋል? stratosphere ተብሎ ዲፋይን ይደረጋል ማለት ነው። ስለዚህ upper ሊሚታቸው መያዝ ያስፈልጋል። ለምሳሌ ቅድሙ ላይ troposphere ብለናል። የትሮፖስፌርን troposphere ተብለናል። እዚህኛው ደግሞ የስትራቶስፌር ደግሞ upper ሊሚቱ stratopause tropopause አሁን ደግሞ stratopause ተብሎ ሁለት እንትኖች አሉት ማለት ነው። የዚህኛው ምንድነው የስትራቶስፌር ምንድነው upper limit. The upper limit of stratosphere is called stratopause ተብሎ defined ያደርጋል። mesosphere it extends up from stratopause to about 80 or 85 kilometer ከ80 እስከ 85 ኪሎ ሜትር ከስትራቶፖዝ ምን የሚያደርግ ነው የሚቀጥል ነው that is mesosphere ይባላል extend የሚያደርግ ማለት ነው። ከስትራቶፖዝ ወደ ላይ 80 እና 85 ኪሎ ሜትር extend የሚያደርግ in the lower mesosphere temperature change slowly with an increase in altitude. እዚህ ጋር lower mesosphere ላይ lower mesosphere ወይም ደግሞ mesosphere ፓርቱ ተች አካባቢ ቴምፕሬቸር ቼንጅ ያደርጋል slowly ወይም ደግሞ በትንሽ መጠን in small magnitude ቴምፕሬቸሩ ቼንጅ ያደርጋል with an increase in altitude increase ባደረግን ቁጥር ቴምፕሬቸሩ slowly ምን ያደርጋል ይቀንሳል ማለት ነው ይቀንሳል። however it decreases to nearly -100 degrees Celsius at the top of the mesosphere. ነገር ግን at the top of mesosphere ላይ ወይም ደግሞ mesosphere ላይኛው ፓርት ላይ ዲክሪዝ እያደረገ ይሄዳል እስከ -100 ዲግሪ ሴልሺየስ ድረስ ዲክሪዝ እያደረገ ይሄዳል ማለት ነው። እንግዲህ መጀመሪያ ላይ ምን ብለናል ሎወር አካባቢ ላይ ይጨምራል ስሎሊ እየጨመረ ይሄዳል but on the top of the mesosphere temperature will decrease nearly -100 degrees Celsius ማለት ነው። it is the coldest part of the atmosphere. የአትሞስፌር ምንድነው ኮልደስት ፓርቱ ነው። እንግዲህ ኦዞን ኮንሰንትሬሽን የሚገኝ ስትራቶስፌር ላይ ነው ብያለሁ። አብዛኛው ሞስት ፓርቱ 3/4 ከቨር የሚያደርግ ኦክሲጅን ሌሎችም ደግሞ ጠቃሚ የሆኑ ጋዞች ምናምን ሊቪንግ ቲንጎች ኤግዚስት የሚያደርጉበት ደግሞ ትሮፖስፌር ነው ብያለሁ። ስትራቶስፌር ላይ ደግሞ ኦዞን እንደሚገኝ አሁን ደግሞ እዚህ ጋር ደግሞ ሜሶስፌር አልኩት ላይ ደግሞ the coldest part of the atmosphere. የአትሞስፌር ምንድነው ኮልደስት ፓርቱ ነው። ምን ብለን የምንጠራው mesosphere is the coldest part of the atmosphere. Its upper surface is known as mesopause ይባላል። mesopause ተብሎ የሚጠራው ምንድነው upper surface ነው። the upper surface of mesosphere is called mesophase. Also it is the layer of the strongest wind whose velocity is nearly 300 km/h. በጣም ፈጣን strongest wind በጣም ከባድ የሆነ ንፋስ ያለበት ቬሎሲቲው እስከ ስንት የሚደርስ እስከ 300 km/h የሚደርስ ፍጥነት ያለው ዊንድ ያለበት ሌየር ነው ማለት ነው። most meteorites burn and disintegrate because of friction in this layer. እዚህ ላየር ላይ most meteorites እንግዲህ meteor ምናቸው የሚሉትን 7ኛ ክፍል ማለት ነው። meteorites are meteoroid that come into the earth's atmosphere. ስለዚህ ሜትሮላይቶች
በርን እና ዲስኢንቴግሬት የሚያደርጉት የሚቃጠሉትን ዲስኢንቴግሬት የሚበታተኑት እዚህ ሌየር ላይ ነው። ምን የሚባለው ሌየር ላይ? ሜሶስፌር ላይ ዲዩቱ ሃይ ፍሪክሽን ማለት ነው። በምን አማካኝነት? ዲዩቱ ሃይ ፍሪክሽን ዚስ ሌየር በፍሪክሽን አማካኝነት ሜትሮላይቶች ምን ይላደርጉ? ዲስኢንቴግሬት ያደርጋሉ ወይም ደግሞ በርን ያደርጋሉ ማለት ነው። ሜትሮይዶች ብሬክ ሲያደርጉ ሜትሮራይት ይሆናሉ። እነዚያ ሜትሮራይት ወደ እርዝ አትሞስፌር አስትሮይድ ነበሩ። አስትሮይዶች ብሬክ አደረጉና ሜትሮራይድ ይፈጠራል። ሜትሮራይዶች ደግሞ ወደ እርዝ አትሞስፌር ሲመጡ ሜትሮራይትስ እና ሜቴዎር ሊሆኑ ይችላሉ። እነሱ 7ኛ ክፍል ያሉት ማለት ነው። ወይም ደግሞ 7ኛ ክፍል ፓርት 1 ላይ የገለጽኩት ማለት ነው። Most meteorites burn and disintegrate because of friction in this layer. Thermosphere ነው። that is the last የመጨረሻው it is the uppermost layer of the atmosphere የመጨረሻው የአትሞስፌር ክፍል ነው ቴርሞስፌር። the lower የሚለውን አድርገ ትሮፖስፌር the upper ከተባለ ደግሞ ቴርሞስፌር። this layer is extremely low density ይሄ ላየር ኤክስተርሚሊ ምን ያለው ሎ የሆነ ትንሽ የሆነ ዝቅተኛ የሆነ ዴንሲቲ ነው ያለው ነው። it is characterized by direct relationship between temperature and altitude ካራክተራይዝድ የሚደረገው በቴምፕሬቸር እና በአልቲቲዩድ ዳይሬክት ሪሌሽንሺፓቸው ነው። ቴምፕሬቸር ጌት አፕ ቱ 725 ዲግሪ ሴልሺየስ አፕ ቱ 1225 ዲግሪ ሴልሺየስ። The extreme outer fringe is believed to extend as far as 1000 km above the surface of the earth ማለት ነው። Gradually, it is taken over by vacuum and very little heat can be absorbed, held or conducted. Thermosphere can be further subdivided into ionosphere and exosphere. Thermosphere እንግዲህ በሁለት ይከፈላል። ምን ተብሎ አይኖስፌር እና ኤግዞስፌር ተብሎ ይከፈላል። እንግዲህ ምን ብያለው? ከ725 እስከ 1225 ዲግሪ ሴልሺየስ ነው ቴምፕሬቸሩ ሆት ነው ማለት ነው። ለዚያ ነው ቴርሞስፌር የሚለው the hottest part of the atmosphere ማለት ነው። the extreme outer fringe is believed to extend as far as የሁሉ የሚሆን እስከ 100 ኪሎ ሜትር አባብ ድረስ above the surface of the earth ይደርሳል ተብሎ ይታሰባል ማለት ነው። እስከ 1000 ኪሎ ሜትር አባብ ከመሬት በላይ እስከ 1000 ኪሎ ሜትር ያህል ማለት ነው። gradually it is taken over by vacuum and very little gradually it is taken over by vacuum and very little ከዛ በኋላ ያለው ምንድነው? ቫኪዩም እየሆነ ይሄዳል ማለት ነው። heat can be absorbed, held or conducted. Very little heat can be absorbed, held or conducted. Gradually it is taken over by vacuum and very little heat can be absorbed or held or conducted. ስለዚህ very little የሆነ ሂት ነው አብዞርብ የሚደረግ ሄልድ የሚደረግና ኮንዳክት የሚደረግ ለምን ቫኪዩም አካባቢ የተጠቀስ ይሄድ ማለት ነው። gradually ወደ ላይ ይሄድ ንበልቁት ማለት ነው። ስለዚህ ይሄን ይመስላል። ቴርሞስፌር can be further subdivided into ionosphere and exosphere. ionosphere ምንድነው ወደሚለው እንምጣ። ionosphere it extends from roughly 80 kilometers somewhere around 50 to 700 kilometers ከ500-700 ኪሎ ሜትር above the earth surface. it extends from roughly 80 kilometers to somewhere around 500 to 700 kilometers above the earth surface ማለት ነው። ከመሬት ሰርፌስ በላይ ከ80 ኪሎ ሜትር እስከ 500 እና 700 ኪሎ ሜትር ማለት ነው። 500 እና 700 ኪሎ ከመሬት በላይ ምን ያደርግ ኤክስቴንድ የሚያደርግ ነው ማለት ነው። ኤክስቴንድ ማለት 80 ኪሎ ሜትር somewhere እስከ 500 ከ500 እስከ 700 ኪሎ ሜትር above the earth surface ምን ያደርጋል ኤክስቴንድ ያደርጋል። it's a layer of electrically charged particles እዚህ ላየር ላይ ኤሌክትሪካሊ ቻርጅድ የሆኑ ምን አሉ ፓርቲክሎች አሉ። These electron and ion are useful for communication because they reflect radio wave. እነዚህ ኤሌክትሪካሊ ቻርጅድ የሆኑ ፓርቲክሎች ለኮሙኒኬሽን ፐርፐስ ለሳተላይት ያገለግላሉ ማለት ነው። ኤሌክትሮን and ion that are called electrically charged particle found in the ionosphere is used for communication purpose because they reflect radio wave. radio wave ምን ማድረግ ስለሚችሉ ሪፍሌክት ማድረግ ስለሚችሉ ማለት ነው። Exosphere. It is the most outermost fringe of the atmosphere. It lies beyond about 500 to 700 kilometers and is characterized by increasing hydrogen and helium content ማለት ነው። ምንድነው? The outermost fringe ተብሎ ይጠራል። The outermost fringe of the atmosphere. The outermost fringe of the atmosphere and it lies beyond about 500 to 700 kilometers. ከመሬት ከ500 እስከ 700 ኪሎ ሜትር ቢዮንድ ኤክስቴንድ የሚያደርጉ ናቸው እና ካራክተራይዝድ የሚሆኑ ደግሞ ኢንክሪዝ ሃይድሮጅን ኤንድ ሂሊየም ኮንተንት ሃይድሮጅን እና ሂሊየም ምን ይላል እዚህ ኤግዞስፌር ላይ እየጨመረ ይሄዳል። ስለዚህ የአትሞስፌር የመጨረሻው እንትን ኤግዞስፌር ነው።
ለኮሚኒኬሽን ፐርፐዝ የሚያገለግሉ ኤሌክትሪካል ፓርቲክሎች የሚገኙበት የት ነው ከተባለ አይኖስፊየር ነው። እንትናቸውን ይሄኛው ከ80 somewhere እስከ 500 እስከ 700 ነው። ይሄ ደግሞ ከ500 እስከ 700 ሪጅን ያለ ካራክተራይዝ የሚያደርገው በሃይድሮጅን እና በሂሊየም ኮንተንት ነው ማለት ነው። ይሄን ይመስላል። ሶ አትሞስፊየር ላየር ኤንድ ቴምፕሬቸር ቴርሞስፊየር የላይኛው ክፍል ነው። ይሄው ከ80 ጀምሮ ወደ ላይ ኤክስተንድ እያደረገ ነው። ከዚህ በላይ ያለው ከ80 በላይ ከሆነ ቴርሞስፊየር ይባላል። ከዜሮ ጀምሮ አለ እስከዚህ አካባቢ ድረስ ምንድነው ማለት ነው 7 ምናምን አካባቢ ኪሎ ሜትር ያህል ይሄዳል። ይሄ ምንድነው ትሮፖስፊየር ነው። እዚህ ጋር ሁለተኛው ደግሞ ስትራቶስፊየር ኦዞን ሌየር አለ። ኦዞን ሌየር ደግሞ ከዚህ ጀምሮ ማለት እስከዚህ ሪጅን ድረስ ያለው አካባቢ ስትራቶስፊየር ነው። ቀጥሎ ሚሶስፊየር ነው ዘ ኮልደስት ሪጅን የሚባለው ማለት ነው። ዘ ኮልደስት ሪጅን የሚባለው ነው። ይሄ ደግሞ ቴርሞስፊየር ነው። ዘ ሆተስት ሪጅን የሚባለው ደግሞ ይሄን ይመስላል ማለት ነው። ላየራቸው ይሄን ይመስላል። ሶ ቴምፕሬቸሩ አትሞስፊየር ላየር ኤንድ ቴምፕሬቸሩ ምን ይመስላል የሚለው በዚህ መንገድ እንትን እያለ ይሄዳል ማለት ነው። ቴምፕሬቸሩ ወደዚህ ይሄን ይመስላል እንዳጠቃላይ። እሺ ኩዌሽን አክቲቪቲ 1.2 ኩዌሽን based on facts. Question number 1. What are the components of the atmosphere? ምን ናቸው ኮምፖነንቶች ቢባል ሃይድሮጅን ነው ይቅርታ፣ ናይትሮጅን፣ ኦክሲጅን፣ አርገን፣ ኒዮን፣ ክሪፕተን፣ ሃይድሮጅን፣ ሂሊየም እያለ ይቀጥላል። What are the major gases of the atmosphere? What are the major gases የሚባሉት ናይትሮጅን and oxygen are the major gas. Which layer of the atmosphere contain ozone? What does it have? What use does it have? Stratosphere. ስለዚህ ማን ላይ ነው ከተባለ ስትራቶስፊየር ላይ ኦዞን የሚገኘው ማን ላይ ነው? ስትራቶስፊየር and which is used to protect us from ultraviolet ray. ከአልትራቫዮሌት ሬይ ራሳችንን እንድንጠብቅ ወይም ደግሞ እንድንከላከል የሚያደርግ ነው። that layer is called ይሄ ላየር ምን ተብሎ ይጠራል? ስትራቶስፊየር ተብሎ ይጠራል። ኦዞን ይዛል። ኦዞን ሌየር ወይም ኦዞን ሌየር ይዛል ማለት። ስለዚህ የዚስ what use does it have ከተባለ to protect us from dangerous ultraviolet ray ከአልትራቫዮሌት ሬይ ራሳችንን ይጠብቀናል ማለት። ምክንያቱም አልትራቫዮሌት ሬይ ዳንጀረስ ስለሆነ ማለት ነው። የት ነው የሚገኘው? ዞን ስትራቶስፊየር ላይ። which layer of atmosphere is the coldest? mesosphere is the coldest atmosphere part ማለት ነው። Put the atmospheric layer in ascending order from the lower to the upper. The first one is troposphere. ከትሮፖስፊየር ቀጥሎስ stratosphere, ከዚያስ mesosphere, then thermosphere. Explain the main characteristics of layers of the atmosphere. main characteristics of the layers of atmosphere እያንዳንዳቸውን አይተናል። ለምሳሌ ትሮፖስፊየር ላይ temperature will decrease as altitude increase ብለን አይተናል። and there is a uniform temperature in the same altitude ማለት ነው። in the same altitude ላይ the same የሆነ ወይም ዩኒፎርም የሆነ ቴምፕሬቸር አለ። እያንዳንዱ ካራክተር ያዘርገነው ከነሞ ስትራቶስፊየር ላይ ኦዞን እንደሚገኝበት when we go up ስንሄድ it will increase increase ያደርጋል። ለምንድን ነው ከተባለ because there is ozone that absorb ultraviolet radiation at a certain temperature will increase ብለን እያየ ነው ማለት ነው። ሚሶስፊየር ላይ ቴምፕሬቸሩ ምን እያለ እንደሚሄድ እየቀነሰ እንደሚሄድ እስከ ኔጌቲቭ 200 አካባቢ ድረስ ሁሉ እንደሚደርስ ያት ሚሶስፊየር ላይ ማለት ነው ቴምፕሬቸሩ እንደሚቀንስ። ቴርሞስፊየር ላይ ቴምፕሬቸሩ ይጨምራል ብለን አይተናል። the hottest atmosphere part እንደሆነ እያንዳንዱ ነገር አይተናል። ይሄን ይመስላል ማለት ነው። now element and control of weather and climate. weather እና ክላይሜትን ኮንትሮል የሚያደርጉት ምን ናቸው የሚሉትን ደግሞ በዚህ ምን ይሆናል ማለት ነው። element and control of weather and climate. weather የአየር ጸባይና የአየር ንብረትን የሚቆጣጠሩ ኤሌመንቶች element and control of weather and climate ማለት ነው። top 10 words: convection, sublimation, conduction, evapotranspiration, lapis rate, diurnal range, deposition, precipitation, radiation and conduction እነዚህ ቶፕ ወርዶች ናቸው ማለት ነው። ሞር ኬ ወርድ ኤር ፕሬሸር እና ያለ አይሶሌሽን፣ ሃይድሮሎጂካል ሳይክል፣ ኢኪኖክስ፣ ኦሽን ካረንት፣ ሬንፉል፣ ዌዘር ኤንድ ዊንድ እነዚህን በደንብ የምናያቸው ይሆናል ማለት ነው። ናው ዴፊኒሽን ኦፍ ዌዘር ኤንድ ክላይሜት። ዋትስ ዌዘር ዋትስ ክላይሜት ምንድን ነው? የአየር ጸባይ የአየር ንብረት ልዩነታቸው ምንድን ነው የሚሉትን የምናየው ይሆናል ማለት ነው።
weather is the most condition of the atmosphere over a short period of time. weather ማለት ለአጭር ጊዜ የሚከሰት የአጭር ጊዜ የሆነ የአትሞስፊየር ኮንዲሽን ወይም ደግሞ የአየር ሁኔታ ምን ተብሎ ይጠራል? weather ተብሎ ይጠራል። weather is the condition of the atmosphere over a short period of time። ምን አልኩ? over a short period of time ለአጭር ጊዜ የሆነ ማለት ነው። ምን ተብሎ ይጠራል? weather ወይም ደግሞ የአየር ጸባይ ይባላል። weather include daily change precipitation ለምሳሌ እለት ከእለት የዝናብ መጠን ኤር ፕሬሸር ሊሆን ይችላል፣ ቴምፕሬቸር ሊሆን ይችላል፣ ዊንድ ሊሆን ይችላል። የእለት ከእለት ማለት ነው። that is weather ይባላል። climate is the average of all weather condition of area over a long period of time ለሎንግ period of time የታየ የነዚህ የዌዘር ኮንዲሽኖች አቬሬጅ ወይም ደግሞ አማካኝ ክላይሜት ተብሎ ይጠራል ማለት ነው። ዌዘር ከተባለ it is short period event ነው። short period event ነው። short period of time happen የሚያደርግ ወይም ደግሞ short period event ነው። but climate is long time event ነው። long time event climate is long time event ነው። thus conditions include average temperature, air pressure, humidity, days of sunshine for a period of 30 years ማለት ነው። thus condition include የሚያደርግ ለምሳሌ average temperature, air pressure, ሁሚዲቲ ወይም እርጥበትነት ማለት ነው። እርጥበት አዘልነት and day of sunshine እንዲሁም ደግሞ የፀሐይ መጠን ማለት ነው። ፀሐይ አንዳንዴ ያላት ፀሐይ strength of sunlight ይለያያል በየጊዜው ማለት ነው። መሬት ላይ የምትሰጠው የፀሐይ የሙቀት መጠን ይለያያል for a period of 30 years አጠቃላይ ለስንት ዓመት በተጠና ጥናት? ለ30 ዓመት ለ30 ዓመት ያለው days of sunshine የፀሐይ ሙቀት መጠን፣ ኤር ፕሬሸር ቴምፕሬቸር መጠነ ሙቀት፣ ሁሚዲቲ የዝናብ መጠን ወይም ደግሞ እርጥበት ማለት ነው። እንደ አጠቃላይ ለ30 ዓመት አቨሬጅ ይሰራና ያ ምን ተብሎ ይጠራል ማለት ነው? ክላይሜት ተብሎ ይጠራል ማለት ነው። ስለዚህ 30 ዓመት ግዴታ ያስፈልጋል ማለት ነው ክላይሜት ለማለት። ክላይሜት ቴል አስ ዋት ኢዝ ዩዥዋሊ ላይክ ኢን ዘ ፕሌስ ዌር ዊ ሊቭ የምንኖር አካባቢ ምን ይመስላል? ዩዥዋሊ ሁልጊዜ ምንድን ነው ይመስል? ሁልጊዜ ሞቃት ነው? ሁልጊዜ ቀዝቃዛ ነው ወይስ ሁልጊዜ ዝናባማ ነው የሚለውን አጠቃላይ በየአካባቢያችን ምን አይነት አካባቢ ያለው ባህሪ ምንድነው የምንባል መናገር ይቻላል። ያ ክላይሜት ተብሎ ይጠራል። የአንዷን ቀን የአንዷ ሳምንት የሁለቷ ሳምንት ከተባለ ግን that is weather. Climate refers to what is expected to happen in the atmosphere rather than the actual condition. ክላይሜት ሪፈር የሚያደርገው አትሞስፌር ላይ ምን happen አደረገ፣ አትሞስፌር ላይ የተከሰተው ነገር ምንድን ነው የሚለውን ነው እንጂ actual condition አሁን ላይ ያለውን እለት ከእለት ላይ ያለውን ኮንዲሽን አይደለም ነው። It is possible for the weather to be different from that suggested by the climate. It is possible for the weather to be different from suggested by climate ማለት ነው። ዌዘሩ ላይ ዌዘሩ በክላይሜቱ ሳጀስት ከተደረገው ሊለይ ይችላል ማለት ነው። ለምሳሌ ዝናባማ ቢሆን እንደሆነ የዛሬው እንዳጠቃላይ ግን ወይም ደግሞ ሞቃት ሆኖ እንደሆነ ወቅቱ ግን እንዳጠቃላይ ምን ሊባል ይችላል? ቀዝቃዛ አካባቢ ሊባል ይችላል። ምክንያቱም አቨሬጅ ነው የሚወሰደው ማለት ነው። አቨሬጅ ስለሚወሰድ አንድ ቦታ ላይ አካባቢ ለምሳሌ አንድ ቦታ ላይ አካባቢ ቀዝቃዛ ቢሆን በአንድ ጊዜ ወይም በአንድ ወቅት ቀዝቃዛ ቢሆን እንዳጠቃላይ ግን ይበልጠው ሌላው ደግሞ ጊዜ ደግሞ ሞቃት ቢሆን አቨሬጅ ወስዶ ሞቃት የሚሆነው ጊዜ ከበለጠ ሞቃታማ ብለን ዲፋይን እናደርጋለን ማለት ነው። ሞቃታማ ብለን ዲፋይን እናደርጋለን ቀዝቃዛ የሚለውን ትተን ማለት ነው። ዌዘሩ ከክላይሜቱ ሳጀስት ካደረገ ሰው ሊለይ ይችላል ማለት ይቺ ተርሟ ኤክስፕሬሽን ይቺ ናት ስትብራራ ማለት ነው። ኤሌመንት ኦፍ ዌዘር ኤንድ ክላይሜት ምን ናቸው? ዋት አር ዘ ኤሌመንት ኦፍ ዌዘር ኤንድ ክላይሜት ወይም ደግሞ የአየር ጸባይና የአየር ንብረት ኤሌመንቶች ምን ናቸው የሚሉትን የምናየው ይሆናል። The major element of weather and climate are temperature, rainfall, wind, air pressure, cloud, sunshine and humidity እነዚህ ናቸው። humidity ምን ናቸው? ቴምፕሬቸር ሙቀት አለ፣ ሬንፉል ዝናብ፣ ዊንድ ንፋስ፣ ኤር ፕሬሸር የአየር ግፊት አለ፣ ክላውድ ደመናማነት አለ፣ ሰንሻይን የፀሐይ መጠን አለ፣ የፀሐይ ሙቀት መጠን አለ፣ ሁሚዲቲ እርጥበትነት ማለት ነው። እነዚህ እንዳጠቃላይ ኤሌመንት ኦፍ ዌዘር ኤንድ ክላይሜት ተብለው ይደረጋሉ። ሶ ዋት ቴምፕሬቸር ከሚለው ጀምሮ እንጀምራለን። ቴምፕሬቸር is the amount of hotness or coldness of an object. It is the amount of hotness or coldness of an object. It is measured using an instrument called thermometer. የሚለካው በምንድን ነው? በቴርሞሜትር ነው። The sun is the primary heat source for the earth and its atmosphere. ለእርዝ አካባቢ አየርና ለመሬት
ፕራይመሪ ወይም ደግሞ ዋነኛው የሙቀት ምንጭ ማናት ነው? ፀሐይ ናት ማለት ነው። ፀሐይ ናት ማለት ነው። The sun is the primary heat source for the earth and its atmosphere. The sun's energy is called isolation or solar radiation and this turns into heat energy at the earth's surface. ከመሬት ላይ የሚመጣው ኢነርጂ አይሶሌሽን ወይም ደግሞ ሶላር ራዲሽን ተብሎ ሲጠራ this turn into heat energy ወደ ምን ይቀየራል? ወደ ሂት ኤነርጂ ማለት ላይ ሲደርስ እርዝ አትሞስፌር ላይ ሲደርስ ወደ ሂት ኤነርጂ ኮንቨርት ይደረጋል። ሰን ኢነርጂ ወይም ሶላር ኢነርጂ የምንለው ወደ ምን ተቀየረ ማለት ነው? ወደ ሂት ኤነርጂ መሬት ላይ ሲደርስ ማለት ነው እንጂ ኢኒሺያሊ አይሶሌሽን ወይም ደግሞ ሶላር ራዲሽን ተብሎ ይጠራ ነበር ማለት ነው። ኖት all the energy that originates from the sun reach the earth surface ከመሬት ከፀሐይ ላይ የመጣው ሁሉ ሂት ወይም ደግሞ ኢነርጂ ከፀሐይ ላይ የመጣው ሁሉ ኢነርጂ መሬት ላይ አይደርስም። መሬት ላይ ይደርሳል ማለት አይደለም፣ መሬት ላይ አይደርስም ነው። ሂት ትራንስፈር ቴክስ ፕሌስ ኢን ትሪ ዌይስ ምንድን ነው የተወሰነው የሆነ አማውንት ያህል ምን ይደረጋል? ሪፍሌክት ሆኖ ይቀራል። ሙሉ በሙሉ ከፀሐይ የመጣው ሁሉ መሬት ላይ ምን አይልም፣ አያርፍም። በከባቢ አየር በተለያዩ በዳመና ሊሆን ይችላል፣ በተለያዩ በቫፐር በተለያዩ ምክንያቶች ተውጦ የሚቀር አለ ነው። ስለዚህ ኖት ኦል ዘ ኢነርጂ that originates from the sun reach the earth surface እንደዚህ ባል ፎልስ ነው። all energy that originates from the sun reach the earth surface ባል ፎልስ ነው። ኖት የሚለው መኖር አለበት ነው። heat transfer takes place in three ways ሂት ትራንስፈር ሀፕን የሚያደርገው ወይም ቴክስ ፕሌስ የሚሆነው በሶስት ዌዮች ነው። there are three ways in which heat transfer is takes place those are radiation, conduction and convection ሶስት ሜቶዶች ናቸው። ስለዚህ what are the three way of heat transfer ሂት ትራንስፈር ከተባለ ወይም ደግሞ ሂት ትራንስፈር ሶስቱ ዌዮች ምን ምን ናቸው ከተባለ there are three ways of heat transfer namely radiation, conduction and convection ማለት ነው። Radiation. Radiation is the transfer of energy from one body to another by means of electromagnetic wave. Radiation is the transfer of energy from one body to another by means of electromagnetic wave ነው። ራዲዬሽን ማለት ኤነርጂ ከአንድ ቦዲ ወደ ሌላ ቦዲ ትራንስፈር ማድረግ ነው። በምን አማካኝነት? በኤሌክትሮማግኔቲክ ዌቭ አማካኝነት። በጣም ነው የሚመጣው። Radiation is the transfer of energy from one body to another body by means of electromagnetic wave. The sun warms the earth through radiation of electromagnetic wave. sun መሬትን የምታሞቀው በምን አማካኝነት ነው? በራዲዬሽን ኦፍ ኤሌክትሮማግኔቲክ ዌቭ ነው። በራዲዬሽን ኦፍ ኤሌክትሮማግኔቲክ ዌቭ ነው። ስለዚህ ፀሐይ ከሙቀት ከፀሐይ መሬት ላይ የሚደርሰው በኤሌክትሮማግኔቲክ ዌቭ አማካኝነት ዛት ሚንስ በራዲዬሽን አማካኝነት ነው ማለት ነው። the sun warms the earth through the radiation of electromagnetic waves. The other one is the second method is conduction. Refers to the transfer of heat through molecular contact within and between bodies ማለት ነው። ሞለኪውሎቹ እርስ በርሳቸው ኮንታክት ሲያደርጉ ወይም ደግሞ ሲገናኙ ሂት ትራንስፈር ያደርጋል። ያ ሂት ትራንስፈር ያደረገበት ሜተድ the way of heat transfer by direct contact of the molecule of the body is called conduction ማለት ነው። conduction. The process of conduction is more important in solid. ይሄ more important የሆነ ምን ላይ ነው? solid ላይ ነው። air and water are poor conductor of heat. ለምን? air እና water ምን ስለሆኑ? they are poor conductor of heat ስለሆኑ ማለት ነው። based on the ability to conduct heat materials can be classified into conductor እና non conductor ተብሎ air እና water they are poor conductor or they are not conductor they are poor conductor poor ናቸው። ኮንዳክቲቪቲያቸው ሂት ኮንዳክቲቪቲያቸው በጣም ፑር ነው። ነገር ግን ሶሊዶች ግን ኮንዳክቲቪቲያቸው ሃይ ስለሆነ ሞር ኮመን እና አፕሊኬብል የሆነው ይሄ ፕሮሰስ ሞር ኢምፖርታንት የሆነው ለሶሊድ ነው ማለት ነው እና የሚካሄደውም by direct contact of the molecule ማለት ወይም ደግሞ molecular contact within and between body molecular contact within and between body ነው ዋና ኮዙ ማለት ነው። that's conduction. radiation in vacuum ራሱ በቫኪዩም ራሱ without any material medium ያለ ማቴሪያል ሚዲየም አስተላላፊ ነገር ሳያስፈልገው በራሱ መተላለፍ ይችላል ማለት ነው። but conduction እና convection ግን ግዴታ ምን ያስፈልጋቸዋል ማለት ነው? ማቴሪያል ሚዲየም ያስፈልጋቸዋል። convection is the transfer of heat due to the difference in density. Convection is the method by which heat moves through gas or liquid. Convection
the transfer of heat due to the difference in density ነው። በምን አማካኝነት? በዴንሲቲ መለያየት አማካኝነት ነው ትራንስፈር የሚደረገው። ኮንቬክሽን the method by which heat move through gas and liquid። ይሄ የሚካሄደው ምን ላይ ነው? ኮንቬክሽን የሚካሄደው ሊኩዊዶች እና ጋዞች ላይ ነው ማለት ነው። the transfer of heat due to the difference in density is called convection, or convection is the method by which heat moves through gas or liquids ማለት ነው። በደንብ መያዝ ያስፈልጋል። ራዲዬሽን እንግዲህ ኤሌክትሮማግኔቲክ ዌቭ አማካኝነት ወይም ደግሞ ባይ ሚንስ ኦፍ ኤሌክትሮማግኔቲክ ዌቭ እንደሆነ ያም ከፀሐይ መሬት ላይ የሚደርሰው ኤነርጂ በኤሌክትሮማግኔቲክ ዌቭ አማካኝነት በራዲዬሽን ፕሮሰስ እንደሆነ፣ ኮንዳክሽን ከተባለ ግን ግዴታ ኮንታክት ዊዝን ኤንድ ቢትዊን ቦዲስ ማለት በቦዲዎች ሞለኪውል ዳይሬክት ኮንታክት እንደሆነ፣ ሞር አፕሊኬብል ዩዝፉል የሆነው ለሶሊድ እንደሆነ፣ ኤርና ዋተር ላይ ፑር ኮንዳክተር ስለሆነ ብዙም ስላልሆነ፣ ኮንቬክሽን ላይ የሚያገለግል ደግሞ ለምኖች ነው ብለን ለጋዝ እና ለሊኩዊድ ነው። ይሁም ነው ትራንስፈር ኦፍ ሂት ዲዩቱ ምን እንደሆነ ዲፈረንስ ኢን ዴንሲቲ እንደሆነ በደንብ መያዝ ያስፈልጋል ማለት ነው። በአማርኛ ጨረራ፣ ንክኪና እርገት ብለን የምንጠራው ማለት ነው። rainfall is another element and control of weather and climate ማለት ነው። ሁለተኛው ነው የአየር ንብረት ተቆጣጣሪ የምንለው ማለት ነው። rainfall ሁለተኛው ቴምፕሬቸር እና አየር rainfall ነው። rainfall is a liquid precipitation which is measured using an instrument called rain gauge። በምን የሚለካ ነው? በrain gauge። rain gauge ተጠቅመን የምንለካው precipitation the amount of precipitation ነው። rainfall is a liquid precipitation which is measured using an instrument called rain gauge. so rainfall ምንድነው ከተባለ the liquid precipitation that came from cloud ማለት ነው። cloud ወይ ከደመና የምናገኘው ሊኩዊድ የሆነ precipitation that is rainfall ወይም ዝናብ ተብሎ ይጠራል። ሜጀርድ የሚደረገው በምንድን ነው? በሬን ጌጅ ነው። በሬን ጌጅ any moisture that fall from the cloud toward the earth surface is called precipitation ማለት ነው። precipitation ከማንኛው ከዳመና የሚመጣው ሞይስቸር ወይም እርጥበት ነገር ወደ መሬት የሚመጣው እርጥበት ነገር ሁሉ precipitation ተብሎ ዲፋይን ይደረጋል እና የዛ precipitation liquid amount ምን ተብሎ ይጠራል? rainfall ተብሎ ይጠራል ማለት ነው። rainfall ተብሎ ዲፋይን ይደረጋል ማለት ነው። ስለዚህ rainfall is a liquid precipitation which is measured using an instrument called rain gauge, and any moisture that fall from the clouds toward the earth's surface is called precipitation. How precipitation ምንድነው ከተባለ precipitation is the amount of moisture or a moisture that falls from the cloud to the earth's surface ማለት ነው። precipitation is a part of water or hydrological cycle. precipitation የሃይድሮሎጂካል ሳይክል ወይም የውሃ ዑደት ፓርት ወይም ደግሞ ክፍል ነው። The process of hydrological cycle is powered by solar energy and is repeated continuously. The process of hydrological cycle የሃይድሮሎጂካል ሳይክል ፕሮሰስ ሪፒትድ ይደረጋል ወይም ደግሞ ሪፒት ያደርጋል። The process of hydrological cycle is powered by solar energy. ፓወርድ የሚደረገው በምንድነው? ሃይድሮሎጂካል ሳይክል በሶላር ኢነርጂ እና and repeated continuously። በሶላር ኢነርጂ ፓወርድ ሆኖ ከዚያ ምን ይሆናል? ሪፒትድ ኮንቲኒዩስሊ በተደጋጋሚ ምን የሚደጋገም ወይ ደግሞ ሪፒት የሚሆን ፕሮሰስ ነው። ሃይድሮሎጂካል ሳይክል ወይም ደግሞ የውሃ ዑደት ማለት ዝናብ ከትነት ጀምሮ እስከ ተመልሶ ዝናብ ሆኖ እስከሚመጣበት ድረስ ያለው ፕሮሰስ ነው ሃይድሮሎጂካል ሳይክል ወይም ደግሞ ወተር ሳይክል ይባላል። እና precipitation is one part of hydrological cycle and the process of hydrological cycle is powered by solar energy and repeated continuously ማለት ነው። ከነዚህ ውስጥ ሃይድሮሎጂካል ሳይክል ውስጥ ካሉት ፕሮሰሶች እነዚህን ይመስላሉ። ሃይድሮሎጂካል ፕሮሰስ ውስጥ ያሉት ማለት ነው። ሶ ምን ናቸው የሚለውን ስንመጣ evaporation is the process by which liquid water is converted into gas. ሊኩዊድ ወደ መቀየር ነው ወደ ጋዝ መቀየር evaporation ይባላል። evaporation is the process by which liquid water is converted into gas. Transpiration is the transfer and change of water from plant to water vapor in the air. Transpiration is the transfer and change of water from plant to water vapor in the air ማለት ነው። ከእጽዋት ቅጠል ለምሳሌ ከእጽዋቶች ከቅጠላቸው ውሃ ምን ያደርጋል? ኢቫፖሬት ያደርጋል ወይም ደግሞ the transfer and change of water ዋተሩ ምን ያደርጋል? ቼንጅ ያደርጋል ኢቫፖሬት ያደርጋል ማለት ነው። ወደ ዋተር ቫፐር ይገባል in the air ያ ምን ይባላል? transpiration ተብሎ ይጠራል። transpiration is the transfer and change of water from plant surface to water vapor ማለት ነው። ከፕላንት ሰርፌስ ላይ ፕላንቶች ቅጠል ላይ ግንዳቸው ላይ ሊሆን ይችላል ያለው ውሃ
ወደ ዋተር ቫፐር ወደ ውሃ ትነት መቀየር ትራንስፓይሬሽን ይባላል። ኤቫፖትራንስፓይሬሽን ምንለው ላይ ስንመጣ is the combined loss of water through the process of evaporation and transpiration ማለት ነው። ኤቫፖትራንስፓይሬሽን ማለት the combined loss of water through the process of evaporation and transpiration አጠቃላይ የኤቫፖሬሽን እና የትራንስፓይሬሽን ሁለቱ ኮምቢኔሽን ኤቫፖትራንስፓይሬሽን ተብሎ ይጠራል። ኤቫፖትራንስፓይሬሽን is the combined loss of water through the process of evaporation and transpiration. Condensation is the process by which vapor became liquid. Condensation ማለት vapor ወደ መቀየር ነው፣ ወደ liquid ትነቱ ወደ liquid መቀየር ማለት ነው። Sublimation the process in which ice directly converted into water vapor. ቀጥታ በረዶ ወደ መቀየር በረዶ ቀጥታ ወደ ጋዝ መቀየር ወደ ዋተር ቫፐር ወደ ውሃትነት መቀየር ሰብሊሚኔሽን ይባላል። ሰብሊሜሽን is the process in which ice changes directly into water vapor ማለት ነው። Deposition is the process in which water vapor change directly into ice. Directly አይስ ወይ አንትኑ ዋተር ቫፐር ወይም ደግሞ የውሃትነቱ ቀጥታ ወደ በረዶ መቀየር ደግሞ ዲፖዚሽን ተብሎ ይጠራል። ስለዚህ ሰብሊሚኔሽን እና ዲፖዚሽን ሁለቱ ሪቨርሲብል የሆኑ ፕሮሰሶች ናቸው ማለት ነው። ሶ ሂት የሚፈልግ የትኛው ላይ ነው? ኤቫፖሬሽን፣ ትራንስፓይሬሽን ኤቫፖትራንስፓይሬሽን and sublimation needs heat. Condensation and deposition needs the removal of heat. ዲፖዚሽን እና ኮንደንሴሽን ፕሮሰስ እንዲካሄድ ግዴታ ሂት ሪሙቭ መሆን አለበት። በሰብሊሚኔሽን በኤቫፖትራንስፓይሬሽን በትራንስፓይሬሽን እና በኤቫፖሬሽን ላይ ግን ለዚያ ፕሮሰስን ግዴታ ሂት አድ መደረግ አለበት ማለት ነው። ናው ታይፕስ ኦፍ ሬንፎል የሬንፎል አይነቶች ምን ምን ናቸው የሚሉትን የምናይ ይሆናል ማለት ነው። ታይፕስ ኦፍ ሬንፎል There are three main types of rainfall which occur very frequently in the world and depend on variety of factors. ማለት የተለያዩ main type of የተለያዩ ሶስት አይነት rainfall ታይፖች አሉ። Here are the three main type of rainfall frequently in the world. አብዛኛው frequently በተደጋጋሚ የሚከሰቱ ሶስት አይነት የሬንፎል አይነቶች አሉ። Here are the three types of rainfall. የመጀመሪያው relief ወይም ደግሞ orographic rainfall ይባላል። ግንባር ዝናብ የምንለው ማለት ነው። occur when moist air is forced to rise over mountain. moist የሆነው እርጥበት አዘል የሆነው ንፋስ ከተራራ በላይ እንዲገፋ ከተራራ በላይ ራይዝ እንዲያደርግ እንዲሄድ ሲገደድ የሚፈጠር ነው። relief or orographic rainfall occur when moisture air is forced to rise over mountain. እርጥበት አዘል የሆነ ንፋስ ከተራራ በላይ ሲጓዝ ወይም ራይዝ ሲያደርግ ወይም ደግሞ ሲወጣ እሱ ምን ይባላል? ሪሊፍ ኦር ኦሮግራፊክ ሬንፎል የሚባለው ይፈጠራል ማለት ነው። ሁለቱ አንድ አይነት ናቸው። The other one is convectional rainfall. Occur when the energy of the sun heats the surface of the earth by causing water to evaporate to form water vapor ማለት ነው። Occur when energy of the sun መሬት ላይ ፀሐይ ላይ ያለ ኤነርጂ that is heat ማለት ነው። መሬትን በሚያሞቅበት ሰዓት water evaporate to form water vapor. water ምን ያደርጋል? evaporate ያደርጋል። በዚህ አማካኝነት የሚፈጠር ከሆነ convectional rainfall ተብሎ ይጠራል። convectional rainfall occur when the energy of the sun heats the surface of the earth. የመሬትን ሰርፌስ ከሰን ላይ የመጣ ሂት ኤነርጂ የመሬትን ሰርፌስ በሚያሞቅበት ሰዓት መሬት ሰርፌስ ላይ ያሉ ዋተር ቦዲዎች ኢቫፖሬት አድርገው ዋተር ቫፐር ሲፈጥሩ የሚፈጠር የታይፕ ኦፍ ሬንፎል ኮንቬክሽናል ሬንፎል ተብሎ ዲፋይን ይደረጋል ማለት ነው። it is common in humid area where temperature is high throughout the year. ቴምፕሬቸሩ ሃይ የሆነበት አካባቢዎች ላይ ምንድነው እና humid የሆኑ ኤሪያዎች ላይ ኮመን ነው። it is common in humid area እርጥበት አዘል የሆኑ ቦታዎች ላይ where temperature is high through the year. ቴምፕሬቸሩ ሃይ የሆነበት አካባቢ ላይ ሁሚድ የሆነ ቦታው ምን የሆነ እርጥበት አዘል የሆኑ መሬቶች ላይ ማለት ነው እና ቴምፕሬቸር ሃይ የሆነበት አካባቢ ላይ ኮንቬክሽናል ሬንፎል ኢዝ ኮመን ማለት ነው። ኮንቬክሽናል ለምሳሌ ኮንቬክሽናል ሬንፎል የት ላይ ነው ኮመን የሆነው ብናይ ለምሳሌ ሜዲትራሊያን አካባቢ ምድር ወገብ አካባቢ ወይም ኢኩዌቶሪያል አካባቢ along the equator ማለት ነው ኮንቬክሽናል ሬንፎል ኢዝ ኮመን ማለት ነው። ለምን ከተባለ ኦልዌይስ መሬቱ ምን ስለሆነ ሂዩሚድ ነው። ኦልዌይስ መሬቱ ምንድነው ሁሚድ የሆነ ነው። በዚህ አማካኝነት ከሆነ ኮንቬክሽናል ሬንፎል ተብሎ ዲፋይን ይደረጋል። ፍሮንታል ወይም ደግሞ ሳይክሎኒክ ሬንፎል የምንለው ደግሞ occur when two air mass or warm and cold meet together.
ሞቃት አየርና ቀዝቃዛ አየር ሁለቱ ሚስ ያደርጉ ወይም ሲገናኙ የሚፈጠር ሬንፉል ደግሞ ፍሮንታል ወይም ደግሞ ሳይክሎኒክ ሬንፉል ተብሎ ዲፋይን ይደረጋል ማለት ነው። ፍሮንታል ወይም ሳይክሎኒክ ሬንፉል ግንባር ዝናብ የምንለው ነው። ሪሊፍ ኦሮግራፊክ ሬንፉል የከፍታ ዝናብ የምንለው ማለት ነው። it is common in the middle and high latitude high latitude እና ሚድል በመካከልና ሚድል ላይ እና ሃይ ላቲቲዩድ ላይ ምንድነው ኮመን ነው። it is common in the middle and high latitude areas ማለት ነው። that is frontal or cyclonic rainfall. So frontal or cyclonic rainfall occur when two air mass that is warm and cold meet together እርስ በርሳቸው ሚት ሲያደርጉ የሚፈጠር ነው ማለት ነው። በደንብ መያዝ ያስፈልጋል። convectional rainfall ደግሞ ከተባለ when the energy from the sun hits the earth's surface by causing water to evaporate to form water vapor ማለት ነው። ስለዚህ መሬት ላይ ያለው እርጥብ ነገር ፀሐይ ሲነካው ምን ያደርጋል? ኢቫፖሬት ያደርጋል። እንደዚያ ሆኖ ኢቫፖሬት በሚያደርግበት ሰዓት ዋተር ቫፐር ይፈጠራል። በዚያ አማካኝነት የሚፈጠረው ኮንቬክሽናል ሬንፉል ይባላል። occur when the energy of the sun hits the surface of the earth ከፀሐይ ኢነርጂ when the energy of the sun የፀሐይ ጉልበት መሬትን ሲያሞቃት መሬት ላይ ያለው እርጥበት ኢቫፖር ያደርግና ዋተር ቫፐር ይፈጠራል። በዚህ አማካኝነት ኮንቬክሽናል ሬንፉል ሃፕን ያደርጋል። ይህ ይፈጠራል። ኮንቬክሽናል ሬንፉል ነው ማለት ነው። ፍሮንታል ከተባለ ደግሞ ኮልድና ዋርሙ ማስ ኦፍ ኤር ሚስ ሲያደርግ የሚፈጠር ነው ማለት ነው። ኤር ፕሬሸር atmosphere or air pressure is the weight exerted air on a unit of area of the earth's surface ማለት ነው። atmospheric or air pressure is the weight exerted by air on a unit of area of the earth's surface ማለት ነው። የአትሞስፌሩ ክብደት በተሰጠን ኤሪያ ላይ ያለው ማለት ነው ሲካፈል ለኤሪያው that air pressure ተብሎ ይጠራል። the atmospheric or air pressure is the weight exerted by air ኤሩ ኤግዘርት ያደረገው ዌይቱ ወይም ክብደቱ ኦን ዩኒት ኦፍ ኤሪያ በሆነ ኤሪያ ላይ ኤግዘርት ያደርገው ምን ይባላል? ኤር ፕሬሸር ተብሎ ይጠራል። እርትስ ሰርፌስ ኤር ፕሬሸር ኢዝ ሜዠርድ ዊዝ ዘ ባሮሜትር የሚለካው በምንድን ነው? በባሮሜትር ነው። ኤር ፕሬሸር ኢዝ 1030 ሚሊባር አት ሲ ሌቭል ነው which translate into 760 ሚሊሜትር ኦፍ ኤችጂ ማለት ነው። 760 ሚሊሜትር ኦፍ ኤችጂ ወይም ደግሞ 1013 ሚሊባር ነው። however air pressure is not uniform across the planet ነገር ግን ኤር ፕሬሸር ምን አይደለም ዩኒፎርም አይደለም ወይም ደግሞ አንድ አይነት አይደለም። pressure decrease with an increase of altitude ፕሬሸሩ ምን altitude decrease ያደርግ በእንድ ቁጥር increase altitude increase ሲያደርግ pressure ምን ያደርጋል? decrease ያደርጋል። altitude ሲጨምር pressure decrease ያደርጋል። pressure also decrease with an increase in temperature እንዲሁም ፕሬሸር ዲክሪዝ ያደርጋል። ቴምፕሬቸር ሲጨምር ፕሬሸር ምን ያደርጋል? ዲክሪዝ ያደርጋል። ቴምፕሬቸር ሲጨምር ፕሬሸር ዲክሪዝ ያደርጋል። አልቲቲዩድ ሲጨምር ፕሬሸር እርሶ ዲክሪዝ ያደርጋል። በሁለቱም ኬዝ ማለት ነው። ኦኬ ከዚህ ቀጥሎ ዊንድ ነው። ዊንድ the horizontal movement of air called wind have speed and direction. wind blow from high pressure area to low pressure area ከሃይ ፕሬሸር ኤሪያ ወደ ሎ ፕሬሸር ኤሪያ እንትን የሚለው ማለት ነው የሚነፍሰው የሚንቀሳቀሰው። the speed of wind is measured with anemometer. wind are named according to the compass direction of their source ከመጣበት ኮምፓስ ዳይሬክሽን አማካኝነት መሰረት በማድረግ ነው የሚለካው። for example southerly wind come from the south and blow to the north ማለት ነው። ለምሳሌ southerly wind ቢባል ከሳውዝ የመጣ ነው ማለት ነው። northerly ከተባለ ከኖርዝ የመጣ ነው ማለት ነው። wind direction is indicated by an instrument called wind vane ማለት ነው። wind vane ዳይሬክሽኑ የሚያሳየን መሳሪያ ምን ይባላል? wind vane ተብሎ ይጠራል። control of weather and climate የሚለውን ስናይ control of weather and climate are factors that affect elements of weather and climate. they make the distribution of the elements of weather and climate over the earth's surface uneven. ስለዚህ መሬት they make distribution of the element of weather and climate of the earth's surface uneven. weather climate እና climate የአየር ጸባይና የአየር ንብረት እንዲለያይ ያደረጉ ምክንያቶች ምን ይባላሉ? control of weather and climate ተብሎ
ይጠራሉ። ወይም ደግሞ ዌዘር እና ክላይሜትን አፌክት የሚያደርጉ ፋክተሮች ኮንትሮል ኦፍ ዌዘር ኤንድ ክላይሜት ተብሎ ዲፋይን ይደረጋሉ። እነዚህ ናቸው ሜጀር ኮንትሮል ኦፍ ዌዘር ኤንድ ክላይሜት የምንላቸው ላቲቲዩድ፣ አልቲቲዩድ፣ ፕሬዠር፣ ዲስታንስ ፍሮም ዘ ሲ፣ ክላውድ ከቨር፣ ኦሽን ከረንት፣ ዊንድ ኤንድ ኤር አር ዘ ኮንትሮል ኦፍ ዌዘር ኤንድ ክላይሜት ማለት ዌዘር እና ክላይሜትን አፌክት የሚያደርጉ ኦር ዘስ አፌክት ዌዘር ኤንድ ክላይሜት ማለት ነው። እነዚህ ናቸው ማለት ነው። በቀጣይ ላይ ቀጣዩን ፓርት ይዤላችሁ እመጣለሁ። እስከዚያ ድረስ ይሄን በደንብ አድርጋችሁት በተለይ እነዚህ ሜጀር ኮንትሮል ኦፍ ዌዘር ኤንድ ክላይሜት ሜጀር ኮንትሮል ኦፍ ዌዘር ኤንድ ክላይሜት ምንድን ነው የሚለው እንዳያደናግራችሁ። ኮንትሮል ኦፍ ዌዘር ኤንድ ክላይሜት ማለት አር ፋክተርስ ዳት አፌክት ኤሌመንት ኦፍ ዌዘር ኤንድ ክላይሜት ማለት ኤሌመንት ኦፍ ዌዘር ኤንድ ክላይሜት ቅድም ላይ ስንላቸው የነበሩ ቴምፕሬቸሩን፣ ኤር ፕሬሸርን ብላን አይተናል፣ ሬንፎል አይተናል። እነዚህ እንዳጠቃላይ ዊንድ ምናምን ብለናል። እነዚህ ኤሌመንት ኦፍ ዌዘር ኤንድ ክላይሜት የሚባሉትን አፌክት የሚያደርጉ ፋክተሮች ኮንትሮል ኦፍ ዌዘር ኤንድ ክላይሜት ይባላሉ። እነሱም ላቲቲዩድ፣ አልቲቲዩድ፣ ፕሬሸር፣ ዲስታንስ ፍሮም ዘ ሲ፣ ክላውድ ከቨር፣ ኦሽን ከረንት፣ ዊንድ ኤንድ ኤር ናቸው። በደንብ አድርጋችሁ እነዚህን ያዟቸው። ቀጣይ ፓርት ላይ ይዤላችሁ እመጣለሁ። ይህንን አንብባችሁ ቆዩኝ። እንዲሁም የጥያቄ ሌላ እንትን አለ የጥያቄ እንትን የምትሰሩበት ማለት ነው። እስከዚያ ድረስ ሳብስክራይብ ያደረጋችሁ ሳብስክራይብ አድርጉ። ለእናንተ ስለሆነ የበለጠ ከዚህ የተሻለ ስራ እንድንሰራ ማለት ነው። የተሻለ ስራ እየሰራው እንዳቀርብላችሁ ሳብስክራይብ ያላደረጋችሁ ሳብስክራይብ አድርጉ። ሳብስክራይብ ያደረጋችሁ ደግሞ ሼር አድርጉ ጓደኞቻችሁ ይዩት። ላይክ አድርጉ፣ ሼር አድርጉ። ኮሜንት ላይ ደግሞ ጻፉልኝ። ኮሜንት ምናምን አስተያየታችሁን በኮሜንት ቦክስ ላይ እየገባችሁ ጻፉልኝ። ላይክም አድርጉ፣ ሼርም አድርጉ። ለጓደኞቻችሁ ነገሯቸው፣ አብረው ይዩት። ጥያቄያችሁ ምናምን በቴሌግራም ቻናሉ እየገባችሁ ብትጠይቁኝ በዩቲዩብ ቪዲዮ መልስ እሰጣለሁ። አብሬ እንትን ስል ማለት ነው። ቴሌግራም ላይ መልስ እሰጣችኋለሁ። መጽሐፍቶችን ማውረድ ትችላላችሁ። በዚሁ እየገባችሁ አፕሎድ እዚያ አድርጌላችኋለሁ። እየገባችሁ ዳውንሎድ ማድረግ ትችላላችሁ ማለት ነው። አይዟችሁ፣ በርቱ። አመሰግናለሁ ከኔ ጋር ስለቆያችሁ። በደንብ በርቱ፣ በደንብ አንብቡ። 8ኛ ክፍሎች ሀገር አቀፍ ፈተና ተፈታኝ ናችሁ። በደንብ ማንበብ ያስፈልጋል ማለት ነው። እኔ ደግሞ እንግዲህ በቻልኩት መጠን እንዲሁ እያገዝኳችሁ ነው። እናንተ ደግሞ በላይክ በኮሜንት በሼር ምናምን ሳብስክራይብ በማድረግ አበረታቱኝ። ከዚህ የተሻለ ጥሩ የሆኑ ስራዎችን እንሰራለን። በተለይ ጥያቄዎችን እያወጣን እንወያያለን ምናምን። ብዙ ላይቭ ላይ እየገባሁ ሁሉ ወደፊት አሳያችኋለሁ። ሞር ሳብስክራይበሩ ከበዛ በኋላ ላይቭ ላይ የሆነ ፕሮግራም አሬንጅ አድርገን ጥያቄ የምንጠያየቅበት የሆነ ሰዓት አመቻችተን እናንተ እየገባችሁ ጥያቄ የምትጠይቁኝ ይሆናል። እስከዚሁ ድረስ መልካም የትምህርት ጊዜ ይሁንላችሁ። አይዟችሁ። በቀጣይ ቪዲዮ እንዲሁ በሌሎች ሳብጀክቶች ላይም ታገኙኛላችሁ። ሌሎች ትምህርቶች ላይም ስለምታገኙኝ እስከዚሁ ድረስ ግን መልካም ቆይታ። አመሰግናለሁ።